Siempre me ha gustado este bosque, incluso antes de cambiar. Hay algo en el crujido de las hojas secas, en el olor a pino mojado. Me calma. Por eso los invité aquí. Solo unos cuantos amigos. Risas, cerveza, una fogata que arde bajo las estrellas. Nada fuera de lo común. ¿Y tú, no tienes miedo del bosque de noche? Me preguntó uno, medio en broma, medio curioso. Me reí. Les contaré una historia, les dije, y se sentaron más cerca del fuego. El calor en sus caras, la confianza en sus ojos. Me dolía un poco. Hace años, empecé. Un hombre vino a este mismo bosque. Buscaba olvidar. Caminó por horas hasta que la noche lo atrapó, y con ella, algo más, algo viejo, algo hambriento. Pude verlos tensarse. Uno bromeó. Otro abrió una cerveza. Continué. No fue una criatura que se esconde entre sombras, no. Esta fue rápida, feroz, como una fuerza de la naturaleza. Le desgarró la piel, le rompió los huesos, pero no lo mató. Ojalá lo hubiera hecho. Lo cambió. Desde entonces, cada luna llena, su cuerpo se dobla, se estira, se desgarra, y su mente se apaga. Uno de ellos me miró, serio por primera vez en toda la noche. ¿Cómo sabes todo eso? Porque eso me pasó a mí. El silencio cayó como un balde de agua helada. Y entonces apareció la luna, hermosa, entera, brillante, maldita. Uno gritó, otro tropezó con una raíz. Pero ya era tarde. Sentí los huesos romperse, las uñas alargarse, la piel desgarrarse. Intenté advertirles. De verdad. Lo intenté. Pero el hambre ya no me dejaba pensar.